Eskola Sekundária Jerál rua iha munisípiu Bobonaro enfrenta problema kona-ba mobiliáriu no profesór. Diretór Servisu Edukasaun Munisípiu Bobonaro, Miguel Freitas, hato'o lia hirak-ne'e ba Sekretáriu Estadu Sekundáriu Jerál Ensinu Tékniku Vokasionál, hafoin entrega karreta iha Eskola Tékniku Vokasionál Agríkola Molena. Tuir Miguel Freitas, Eskola Sekundária Jerál rua Balibó no Lolotoe daudaun ne'e enfrenta hela problema kona-ba mobiliáriu no profesór, tanba durante ne'e inan-aman sira kontribui selu rasik profesór. Prinsipál liuliu, Ensinu Sekundáriu Jerál Balibó, ho mós Ensinu Sekundáriu ida ne'ebé mak foin estabelese iha postu Lolotoe. Ne'ebé Ensinu Sekundáriu Jerál Dom Samara Balibó, nia ezijénsia ne'ebé mak sira hato'o mai, tuir sira-nia pedidu, por falta de mobiliárius. Ida-ne'e tanba edifísiu ne'ebé maka konstrui tiha ona, husi PDM, hotu tiha ona, maibé sei falta sira-nia mobiliárius. Maibé ohin ha'u mós informa tiha ona ba diretora lojístika, hanesan fó koñesimentu de'it. I depois ida Balibó, mós nune'e sira mós tau esperansa boot tebes ba Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu. I depois iha ne'ebá difikuldade ne'ebé mak sira enfrenta, katak iha ne'ebá mós sei falta mobiliárius. I sala de aula sira sei empresta husi ensinu báziku nian. Profesór ne'ebé maka muda husi Balibó ba iha Lolotoe, ne'e hamutuk permanente na'in-hitu, i depois ida husi Bobonaro ba tan hamutuk na'in-ualu. I sira seluk sei ho kontribuisaun inan-aman nian. Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál, Domingos Lemos Lopes, rekoñese problema mobiliáriu la'ós iha de'it eskola rua iha Bobonaro ne'e, maibé eskola barak iha rai-laran mós sei enfrenta hela problema mobiliáriu no seluk tan. Eskola rua de'it, maibé eskola lubuk balu mak sai preokupasaun boot, liuliu mobiliáriu de eskola ne'e. Mobiliáriu, livru sira ba eskola mós sai problema boot. Maibé ita tenta, agora daudaun ohin, Diresaun Nasionál Infraestrutura sira lori ona mobiliáriu balu ba iha Suai, Lolotoe, ohin sira lori ba. Depois, fasilmente, tanba tempu daudaun agora mós tempu udan hela, transporte ita-nian, ha'u hanoin labele kobre ba área sira ne'ebé área remotas, tanba ne'e maka, ha'u hanoin fasilmente neineik ita responde, tanba ita-nia kadeira meza ne'ebé mak iha armazén sei iha, sei para ita bele kobre hotu. Tinan ne'e Ministériu Edukasaun la prevee osan ba Fundu Kapitál Menór iha Diresaun Infraestrutura nian, maibé Fundu Kapitál Menór ne'e prevee fali ba iha Diresaun Administrasaun Finansas, hodi sosa matéria ICT ba materiál sira seluk. Ekipa kobertura, GMN.